আমাকে পাশে নিয়ে চলো না, মিষ্টি করে তুমি বলো না তোমাকে যে আমি ভালোবাসি। চমকে চলেছে একা পথে, সঙ্গী হলে দোস্তি তাতে। ले फिर आ गए सब राज्य खुशे। तेरे को क्या लगता था कि नहीं लौटेंगे? गलत। Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need